Loku ni Chaudhry Manika loku ngkai Yalong Mamoyal Wokhop jago Song tini Manika loku ni ngai Birasi Tomo Char chi noi bisi pungmani no tuyei Song tini Sini Hangrai ni dino chong loku khao o din ni Hangrai din ni wo chong boni poriborte salcha ulo chong tini Hangrai terbu palalayu te para bisi Birasi Tomo pungmani no tuyei para loku job bukhlailayu ka chong apro sini parani charai khonai porenai rokno class 2 ni chimi wai chabaina college jora chong je first division khainai pass ngai or no best achievement khainai national international ar no je stand khainai borokno chong award rolayu tei boni guardian borok koritei boni bosano phorongoi asuk jora khaimani bono boni guardian rokno bokoni keni chung borom rolayo karon u chrai rok chini lokuno ulo phaiei boni boskango tisanai dei boni ulo phainai generation chrai rokno borok usah roi chung hodani thani samajni chani chini jagnai haini bangai chung bosor Agi bo palai phayo boskango bo palai nai bosoro waisa khalai hangrai ni dina hokai chini bisi loko bisi khamani pungmani sal hne palai boni logo chung tabok adunik je serengjak nai bono bohaine logo tei chung boso brong no palai leinai chung tabok jara chini loko 28 jona Chaudhry Kalaha tei Panchai hingkai Chaudhry nisai kotorku koyekta loko milewoi kaisa moyalango u moyalni sorba hangkai panchai tabok kunai borok takhungni tongjao chini yalokma moyalni panchai bo haike chini manika loko ni ngai khorok bri khala loko panchai ngla chini loko ni ngai hingkai jong joto nai thaniwo koyoni muchuk jao jong phunungmani lekalaiya Chung haipena kobogoni muchuk jao chung haike joto chini samaj wo khawai tongnai loko khai tongnai omo haike palai lei charai khonai no utsah rola hangke bura buri no utsah rola hangke belai hanai hanai chung ma chong jao ini anniversary program nogra kotor chini oro Pila hangke moyal nengai borok panchai takhungnoi phai sopayo chini jamatia ha hoda central committee nengai vice president sopai jao tei chini hodani kogno pirnai hodani spokesperson jamatia hodani spokesperson Sri Suborno jamatia bobo phai sopai jao tei chini oro moyal ni BGM ni president bobo phai sopai jao chini nograi ngai Abang keno lukuwo Chaudhry tongmani tam bosek bisi tongmani Jong sini Chaudhry hangkai proti Chaudhry 3 bosor jora bo Chaudhry ma tongnai boni pore hangkai 3 bosor pungma hangkai boni poriborte te khoroksana chongui te khoroksa Chaudhry generation chongro laita hangkai ang tini 2 bosor kalaha te 1 bosor tongko gang 3 bosor kana ani pore hangka te khoroksana chongui ro laita onaita omote heke parampara chung 28 jona Chaudhry bosek bisi wo abo khamani amani kalu chung first sini loko khamani heke 1942 sono chini manika loko pila khamani first apro soy gorsi hangka soy gori ahi pila hojakta ga tabok bangte bangai tabok chini loko family poribar 90 poribar kala jong tabok chini manika loko 1942 ni simi tengai tabok sa jora 82 years kakha 80 years pungkat 82 years pungkata ngai bus kango bu chung hai he hake palai ne
हामबाय जतन